Inglong a khai mate tribal patum anke inglong arit katiki asai ke klempen loksi phusar phisara kaya hotpenta wangbom dambom lo bangsong thega bangke non ansatame ilitum chethek ponlong athe inglong arit katiki along sok pendang lo nempo bonghom hanserong hipi thoithe pendang lo lailong vet katiki along bensi inglong asotum ke choja sondo an longpon Lasonsi West Karbi Anglong District Lakha ke thom Chinthong MSC constituency ka parlo Patimuka wan arong along Tiwa Umbormon mate Amria Habarpen Darsing hase Chinthong Mojadar ari jengan Tiwa khei poromputhi arona tangpen chenglo Arnam kipu mate wo ejonpen vurkamat hapensi ritnonga sai dengponlo Labangso rit kenong ajeng laki Tiwa Umbormon arong ami karatum ningka nesipen rongker rongkhop aparman pura mi pho an panongsi rongker karkle phan ajeng damlo lasinon labangso rit kenong along Tiwa Umbormon arong asar chondro malang lapen SGB olong malang atum japonsi don troksi kebra hini mate edon pen inut asar mar ajeng rit nong damlo lake Tiwa puatum haporom purung mana purbo puruk ha kuku pen ka arondo penili hemke pinian ke jeng tilo nangarap Olong malang pen kapachinia tengke aning kanwang setame non lapuson rong arlo setame sarmar ajeng padupon bom nasi peneng lethot tanili tumki ongdung arat tumpen ching rumsi bangso sayabang dengpon thulo pusi thanpon dak Chinthong Mojadar hem ritkinau sarmar pi ajeng kerap ason lo tebok tere mana te ni tungga Tiwa Umbormon dak tebok kan lo amri stame netum Mojadar lo hanse hemarit ini sarmar pi ajeng idun ha parampara pen tumla so kene ritkinau mate saitiki hidigi chanda dulason mana ritkinau dadu an sokro dakutta netum ajir damdam Ulu kunci pen hemari rong par Karbi Anglong live